Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera saya ucapkan. Pertama sekali, eloklah saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Azizan bin Tauhid, BK20110040, ingin mengulas tentang tajuk kami, yaitu bahasa perantaraan memudahkan kehidupan seharian. Nama saya pula Faradila Atika binti Anan. Nombor kad metrik saya BN20110020. Saya merupakan ahli lain dalam kumpulan ini akan membentangkan secara terperinci lagi tentang tajuk kami, yaitu bahasa perantaraan dapat memudahkan seharian kita. Tanpa membuang masa, saya akan mengulas terlebih dahulu tentang kepentingan bahasa perantaraan. Bahasa perantaraan penting bagi kita memilih untuk menjayakan komunikasi berkesan seiring menjayakan sesuatu perkara. Seperti yang kita sedia tahu, komunikasi yang berkesan adalah komunikasi yang mana mampu menghasilkan satu perubahan sikap pada orang yang terlibat dalam komunikasi tersebut. Komunikasi berkesan berjaya apabila message diterima dan dimengerti sebagaimana yang dimaksudkan oleh si pengirim pesan. Pesan itu kemudian ditindaklanjuti dengan sebuah perbuatan yang mana tidak ada sebarang hambatan daripada si penerima pesan. Hal ini dipetik daripada Hajjana 2013. Berhubung kait dengan itu, komunikasi yang efektif juga memungkinkan seseorang untuk saling bertukar informasi, idea, kepercayaan, perasaan, dan sikap antara dua orang atau kelompok yang hasilnya sesuai dengan harapan. Oleh itu, pentingnya kita memilih satu bahasa sebagai bahasa perantaraan bagi memudahkan kita untuk berkomunikasi dengan orang asing dalam sesebuah perundingan maupun pertanyaan. Tujuan memilih satu bahasa ini ialah bagi memberi kemudahan dalam memahami pesan yang disampaikan antara si pemberi dan si penerima pesan sehingga tercipta feedback yang baik antara satu sama lain. Di sini, bahasa Inggris dipilih sebagai bahasa perantaraan kerana sifatnya yang universal. Bahasa Inggris dipilih kerana keperluan dalam bahasa antarabangsa dalam menerajui ekonomi dan teknologi yang kian pesat. Kebanyakan persebaran serta perkembangan bergantung dengan komunikasi sebegini. Oleh kerana itu, muncul sebuah keperluan untuk dapat berkomunikasi dan memahami satu sama lain. Proses komunikasi ini juga harus dapat dilakukan oleh orang-orang dari pelbagai bangsa dan negara yang menggunakan bahasa yang berbeza. Keperluan ini mendorong kepada sebuah usaha untuk membuat suatu bahasa yang dapat difahami dan digunakan oleh semua orang di dunia. Sebahagian besar dari persebaran bahasa Inggris berjalan tanpa adanya arahan pemerintah. Kemajuan pesat teknologi membuat orang bisa mengakses bahasa-bahasa dan budaya asing dengan mudah. Melalui internet, generasi muda mulai menyukai muzik, filem, dan berita selebriti berbahasa Inggris. Ketertarikan ini mendorong lebih banyak orang untuk mempelajari bahasa Inggris sehingga menjadi sangat popular. Bersangkutan dengan itu, pemilihan satu bahasa perantaraan seperti bahasa Inggris yang mana dapat diterima, dimengerti serta difahami sebagaimana yang dimaksudkan oleh si pengirim. Seterusnya, pesan yang disampaikan oleh si pengirim dapat diterima oleh si penerima dan diikuti dengan sebuah perbuatan yang diminati oleh si pengirim. Akhir sekali, tidak ada sebarang hambatan. Ini bermaksud si penerima melakukan seiring dengan apa yang si pengirim pesan tanpa ada sebarang aksi lain yang bertentangan dengannya.
Selain daripada itu, ada beberapa alasan mengapa bahasa Inggris dijadikan sebagai bahasa internasional. Di antaranya ialah bahasa Inggris merupakan bahasa yang tertua yang ada di dunia ini dan ianya berasal daripada Britania pada sekitar abad ke-8. Bahasa Inggris juga mempunyai perkembangan kosakata yang sangat pesat. Tambahan pula, negara Inggris kebanyakannya negara-negara yang maju. Hal ini dapat dilihat daripada inovasi serta penyebaran ilmu pengetahuan yang kebanyakannya berasal daripada negara barat. Perkembangan ilmuwan-ilmuwan, esei-esei serta invention berlakunya sangat pesat di negara barat sana. Dulu juga berlaku begitu ketika dunia keilmuan dikuasai oleh bahasa Arab. Dan kemudiannya bahasa Arab kepada bahasa Latin, seterusnya bahasa Latin kepada bahasa Yunani, dan perkara itu diteruskan lagi kepada generasi kita. Fakta juga mengatakan bahwa negara Inggris adalah negara yang paling banyak jajahannya di dunia ini. Oleh itu, bahasa Inggris sangat familiar kepada pelbagai negara. Oleh sebab itu, bahasa Inggris digunakan di pelbagai negara, terutamanya jajahan negara Inggris. Makanya, bahasa Inggris lebih cepat menyebar ke pelbagai belahan dunia. Kesimpulannya, bahasa perantaraan merupakan satu keperluan dunia bagi menyelaraskan komunikasi serta memudahkan penyebaran dan dalam menyampaikan mesej yang tertentu. Begitulah sedikit sebanyak mengapa bahasa perantaraan dapat memudahkan kehidupan seharian dengan adanya keselarasan bahasa bagi memastikan mesej dapat disebarkan tanpa ada sebarang hambatan.